jumpa lagi bersama aku Laili Fitria. Oke, di sini aku mau nge-unboxing paket dari Aku Laku. Yeay, di sini ada 2 paket. Sebenarnya ada 3 paket, cuman yang satu belum nyampe. Ini baru pertama kalinya aku beli di Aku Laku. Tapi pengirimannya tuh menurut aku super lama banget ya. Ini aku beli jajanan snack, harganya cuma 2 ribuan, murah banget daripada beli Indomaret. Oke, kita langsung aja. Yang pertama ini cuman 1000-an, ini gunting. Aku buka ya, bismillahirrahmanirrahim. Bubble wrapnya tuh banyak banget. Tuh, double-double gitu. Tapi ini punya nyampe-nya 1 mingguan lebih. Ya menurutku super lama banget. Karena sesama Jakarta entahlah, tapi aku dapat SMS dari Aku Laku kalau katanya sih overload, banyak pesanan karena ya diskon itu katanya, jadi agak lama pengirimannya. Cara ini dia, ini cuma gunting jahit. Aku buka ya, bismillah. Cuman 1000 rupiah, lumayan, tapi aku nggak tahu cara gunainnya. Ini ya gini, cuman 1000 rupiah, lumayan banget, masya Allah. Ini kalau beli di toko-toko biasa nggak bakalan dapet dengan harga segini murahnya. Oke, kita ke paket selanjutnya. Yang ini adalah snacks yang biasanya harganya kalau beli di mall itu, maksudnya beli di Indomaret itu sampai 10 ribuan, tapi di Aku Laku aku cuma dapat dengan harga 1000 rupiah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini rapi banget kemasannya, kardusnya tuh tebel banget. Cuman ini yang gak aku suka tuh lama banget ya pengirimannya. Ini snack teman-teman, aku belinya di zona murah di Aku Laku. Alhamdulillah ini dapat notifikas gitu. Tuh snack. Wah, ternyata poke-pokenya 2 ya. Ini pretty. Dan ini cuma 3000. Ini 3000, ini 2000. Ini 2000. Dan yang ini dua beli bis, ini juga 2000. Yeay, aku dapat snack sebanyak ini. Sama ini aku belanjanya cuman 11.000 dan satu barang belum datang, yaitu Rapika dengan harga 1000 rupiah. Jadi ini semuanya segini 10.000 teman-teman. Ini dapat pret biskuit stick 2, pret Joy 2 pak, dan dapat poki 2 pak rasa strawberry, dan bibis. Yeay, ini bener-bener murah meriah, di zona murah waktu itu, dan harganya berubah-ubah. Waktu itu lagi diskon gede-gedean, lagi diskon 80%, dan besoknya aku cek lagi udah berubah, diskonnya cuma 50%, jadi gak dapet harga ini lagi. Kalaupun dapat murah gak dapet dengan harga 2000 lagi, tapi berubah jadi 3000, 5000 gitu teman-teman. Ini aku beruntung banget bisa dapet dengan serba 2000 rupiah. Yeay. Dan ada juga yang 1 rupiah, yaitu Rapika yang aku bilang tadi, tapi belum nyampe. Oke, ini aja unboxing dari aku. Semoga kalian suka dengan video ini. Jangan lupa kalau suka di like, dan jangan lupa pula yang belum subscribe di subscribe, yang udah subscribe jangan lupa diaktifkan notifikasi loncengnya agar kalian dapat video terbaru dari aku. Dan jangan lupa pula di follow Instagram aku di sini. Oke, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.